Saya perawat Nadifa yang menjaga Ibu dari jam 8 pagi sampai pukul 2 siang ya, Bu. Iya, Mbak. Di sini saya akan melakukan tindakan teknik nafas dalam untuk mengeluarkan sekret atau dahak Ibu, nggih. Saya membutuhkan waktu sekitar 3 sampai 7 menit. Apa Ibu bersedia? Iya, Mbak. Sebelumnya, apakah Ibu ingin BAB atau BAK terlebih dahulu? Tidak, Mbak. Baik, kalau begitu kita langsung mulai ya, Bu. Silakan. Ini Ibu bisa minum air hangat dulu ya, Bu. Makasih ya, Mbak. Iya. Lalu ini wadah untuk dahak Ibu ya, Bu. Tindakan selanjutnya, Ibu bisa menarik nafas dalam ya, Bu. Ambil dari hidung, tahan 3 detik, lalu buang lewat mulut ya, Bu. Mari Bu, coba dilakukan, diulang sampai 3 kali ya, Bu. Untuk batuk yang terakhir, dibatukan 2 kali ya, Bu. Mari Bu. Tarik nafas, Bu. Buang. Tarik nafas lagi. Buang. Tarik nafas. Yang terakhir buang, Bu, dan batuk. Nah, ini sudah ada dahaknya ya, Bu. Keluarkan dari batuk efektif di sini. Saya ingin membawa dahak Ibu ke laboratorium untuk tes sekret dan dahak Ibu ya, Bu. Sekian tindakan dari saya. Apakah ada yang ditanyakan? Tidak ada, Mbak. Bagaimana perasaan Ibu sebelum dan sesudah dilakukan tindakan, Bu? Lebih tenang. Baik, Bu, saya akan pamit ke ruang perawat dulu. Jika ada yang dibutuhkan, Ibu bisa pencet bel sebelah kanan ya, Bu ya.